Le grillon désobéissant. Le grillon était un petit insecte curieux, toujours avide de découvrir le monde qui l'entourait. Chaque jour, il s'éloignait de plus en plus de sa petite maison dans l'herbe, laissant derrière lui des endroits familiers et sûrs. Sa mère, attentionnée et sage, le prévenait toujours d'une voix calme mais ferme. « Fais attention où tu marches, mon cher, et surtout ne t'éloigne pas trop de chez toi. Le monde peut être beau, mais aussi dangereux. » Mais le grillon, au cœur plein de curiosité et à l'esprit aventureux, ne prêtait pas beaucoup d'attention aux avertissements de sa mère. Assis sur une feuille, il regardait les oiseaux voler, et le vent soufflait doucement dans les arbres, et l'envie d'explorer s'emparait de lui de plus en plus. Un après-midi frais de printemps, le grillon décida d'aller au-delà des frontières connues, pour voir ce qui se trouvait au-delà de sa verte prairie. Le soleil se coucha, et alors que l'obscurité commençait à recouvrir le monde, il réalisa trop tard qu'il était allé trop loin. La nuit le trouva sur les routes, et une obscurité profonde s'abattit sur la forêt. Les feuilles et les branches se balançaient dans le vent, et un frisson froid parcourait son petit corps fragile. Bien qu'il ait voulu rentrer chez lui, les chemins semblaient de plus en plus confus et emmêlés. Les petites lueurs de la lune ne faisaient qu'approfondir l'ombre de la forêt, et le grillon commençait à ressentir une peur croissante. Ce n'était pas seulement la peur de l'obscurité, mais aussi la faim et le froid qui parcouraient son corps. Son estomac était vide et il ne savait plus quoi faire. Sur les routes, il entendait des pas lourds et des bruits étranges de gros animaux marcher dans la forêt, certains à la recherche de nourriture, d'autres se préparaient à chasser. Un louveteau s'approcha à pas silencieux, et le grillon se cacha immédiatement sous une grande feuille, tremblant de peur. D'autres animaux, plus petits, montrèrent leurs crocs et le regardèrent avec des yeux affamés, mais heureusement, le grillon réussit à s'échapper, se cachant dans un buisson. Comme c'est terrible d'être seul dans le noir, se dit-il en se remettant de ses fortes émotions. Mais la nuit était longue et pleine de dangers. Le grillon, fatigué et effrayé, commença à marcher sans but, tâtonnant entre les branches qui lui frappaient le visage et les jambes. Le monde lui semblait complètement inconnu et vaste, et chaque bruit autour de lui semblait un danger imminent. Enfin, alors que l'aube commençait à poindre sur la forêt et que les timides rayons du soleil pénétraient à travers les branches, le grillon comprit qu'il était enfin arrivé à la maison. Gelé de froid et de boue, les yeux fatigués et l'esprit encore troublé par la peur, il se glissa dans sa petite maison dans l'herbe. Sa mère, qui l'attendait avec impatience, le serra dans ses bras avec beaucoup d'amour et d'inquiétude. « Où étais-tu, mon cher ?» demanda-t-elle, les yeux pleins d'anxiété, mais aussi de beaucoup d'amour. Le grillon raconta tout ce qui s'était passé, parlant d'une voix tremblante des dangers qu'il avait rencontrés, de la peur qu'il avait ressentie et des erreurs qu'il avait commises. Sa mère l'écouta patiemment, puis lui dit : « Mon cher, le monde est grand et beau, mais tu dois toujours faire attention. Tu ne te sentiras en sécurité que lorsque tu sauras où tu es et comment rentrer chez toi. » Ému par les paroles de sa mère, le grillon promit d'être plus prudent et de ne pas trop s'éloigner de l'endroit où il se sentait en sécurité. Sa mère lui prépara un copieux petit déjeuner, et le grillon, désormais propre et l'estomac plein, s'endormit paisiblement, reconnaissant d'être rentré sain et sauf à la maison. Et le lendemain, le grillon ne s'éloigna pas trop de sa maison, guidé par la sagesse de sa mère et les leçons qu'il avait apprises à ses dépens.